Assalamu alaikum, waangalizi watukufu wahe televizio ya twaifa, rehema na amani juu yahanyu. Emadhwamana wahe yentsi ngwadjipanga wo udjo lahiki raisi wahe yentsi ya Senegal, Macky Sall, ulindwa yawaswili hunu masiwani ye mfumoraru kabili. Hazinu ye ORTC yinu aula uredjei harumwa ye hafla ya utsamia le jumba kuu la tarehi lidjihundrawo iho Dakar, ikao ye hafla ika hwendelea omwezi wa desambru, baanda larengeziwa ne daula ya kinantsi ya Chine. Raisi wahe jamhuri Azali Assoumani harenge funvu harumwa ye hafla inu. Ika shwabaha hosoni mwa raisi Macky Sall yafereshe raisi Azali Assoumani kabla idjatekeleza ye hutuba yahahe. Narudunge utarajamu pvwadzima na Mohamed Mwinyali. Avant tout propos, je tiens à remercier vivement. Kabla ya udjitamka, amma ngupvesheleo marahaba makhsusu ye mwananya Rais Azali Assoumani baada hadjibu omparo wahahe wa hudja watsamie pvwadzima le jumba kuu lipvaharao ye tarehi no ustaarabu zahe le bara la Afrika. Harumwa upvenuzi wa matso wa tarehi mfupvi, Rais Macky Sall hadhukuru wajau omkusanyiho waho wana wahe le bara la Afrika, inu ye kifarantsa yambwao Manifeste Culturel Panafricain, ili uzingara ha ukweli o uratha ikao ndo hantsiwa no wazee wahe le bara, harumwa ustaarabu na ilmu, na na huzingatia hali kadhalika unu ukhususia wahe matwaifa ne maranya wahe le bara la Afrika. Ye Afrika ngenikao muhimu kabisa na upvama ha undro o uratha wahe zihazi za kistaarabu na tarehi zafanyiwa no wazee wahe le bara la Afrika. Ushahidi maalum wajau wa ukaya o wazee watrende hunu Afrika wakana ndrongoo ndjema wakauzifanya zaka uwapvandza na matwaifa mandrwadjina harumwa ustaarabu no utamaduni. Na mumruhusu nidhukuru ye Jamhuri ya Kinantsi ya Shinu, tsi wananya hakuu ne ntsi ya Senegal, tsi ikao ndo wasurufu mali na hundra le jumba linu, jumba ikao ngalipvaharao zenyi staarabu ne tarehi yahe le bara la Afrika. Na ngamhakikisho usoni mwanyu ukaya ye Shinu ne Senegal ngazidunganao harumwa mpande zindji uhusu omshirikiano. Omfano ndo mva waho ustaarabu no utamaduni. Na humdjuzani wajau ukaya ye Shinu yo mengoni mwa ze ntsi nkuu hunu duniani ikao ngizo na ustaarabu wa aswili na tarehi ya aswili, ikao ngizo na utajiri mwindji wajau za ufai ulemengu rienshio. Notre attachement commun au respect de l'égale dignité des cultures et des civilisations. Et à Rais Azali Assoumani hatekeleza hutuba harumwa ye hafla ya utsamia le jumba la tarehi linu, naye hashukuria Rais Macky Sall hapvo ikao hende na humtukuza ha ismu ya rais wa hishima ili yarenge funvu harumwa ye hafla inu. Rais Azali Assoumani hadhukuru mishirikiano mema iliyo baina ya Dakar na Moroni. Hamarasa narudunge matarajamu ya Mohamed Mwinyali. Permettez-moi de commencer par exprimer. Ha mwando unruhusu mwanama Rais Macky Sall ntekeleze ze marahaba zahangu za msinadi, hapvo ikao hutsaha nikaye ndo mwananyaho yahundrana ne malaliko ha namna rasmi he swifa ya raisi, inu ye kifarantsa yambwao invité d'honneur, ili ridje ritsamie pvwadzima le jumba kuu lipvaharao ustaarabu wahe le bara la Afrika hunu Dakar, mdji wa ezi wahe ntsi ya Senegal. Dakar, mdji wa ezi wahe ntsi ya Senegal, irendeha ndo mdji ikao o wana wa Afrika wo udjifahari harumwa upande wa kistaarabu na mdjikombo kimaarifa, na na uhuria wa ilmu na ustaarabu, inu ye kifarantsa yambwao indépendance intellectuelle. Haina mwana Mkomori udjihundro Senegal harumwa masomo ye udjihisi ukaya nguhwao, zinu ngazihakikishao o wema wahe mishirikiano iliyo baina ya Moroni na Dakar, na na o wandzani wa zamani, wandzani wa daraja baina yahe le twaifa la Senegal ne le twaifa la Komori. Ndo humdjuzani ukaya ye Senegal harumwa ye tarehi yahe Komori huru, yo uwakili ye Komori ha daraja ya kidiplomasi harumwa makungumanyo mahuu mendji na na ntsi mbali na mbali wananya. Mafundi wendji wahe ntsi ya Senegal wadja Komori ili urisomesa na uriengelelea ilmu, na mengoni mwa ze natija zalawa, Rais Azali Assoumani utrendeo ye Komori leo inu, yeye hasomwa ne mafundi wa Senegal, muda mshashi ne Komori urendeha ntsi huru. Et moi qui suis devant vous, Adé le produit. Wanazioni wafanya emisomo ya juu yahao harumwa entsi ya Senegal kwatsu hantsi utekeleza ze fikira zahao ili wonesa enamna emisomo yakahwendelea neze hazi walo nizo baanda wakamilisha emisomo harumwa entsi ya Senegal. Ahmad Mbaye hajibu ye masuala yahe ORTC. Macky Sall, président wahe Senegal, ngudjo hunu Komori. Ye mfaida uyiona harumwa msafara wa mheshimiwa Macky Sall harumwa entsi yahatru ngiyo ndahu? Omdjo wahe raisi Msenegali pvantsi dju, handani wo mdje kirasmi wa daula. Hapvili, si wanazioni wa Komori rakausoma Senegal, ritsaha rirenge shwabaha shinu rishukuriye osoni mwe mfaume woyi, osoni mwe raisi wa daula woyi ya Senegal, djumwa ze ndjema ikao kwatsu saza uzifanyia wanazioni wa Komori, randzo mwaha ikao mnashioni wa mwando Mkomori hata mdru wahe ntsi ya Senegal hata leo. Ebe nge izo ndeza sababisha mahsus wanazioni wa Komori ikao ngaridjihundrao hunu ndani apvaha, rakausoma harumwa entsi iyo, ratsanganyihana, rafikiri, rarandazi, hauri lo djumwa hurandazi, enamna ladhimu rione eshwabaha shinu, rimferesheye raisi woyi, yake wakala wa djau wahe ntsi yahatru, osoni mwe daula Senegal, yatekeleze ze shukura zahatru, djumwa ze maana mahaba ikao warifanyiazo, si wandru ikao risoma harumwa entsi. Enganyi mobilisé harumwa ye shughuli inu, ani mtrilwa pvo hari, nga harumwa o mwandaliyo ye shughuli, ye accueil ya bwana Macky Sall? Ngarishukuriao ye daula ya trendwa ne imamu raisi wa daula, Assoumani Ghazali, haukaya randzi ze hazi za upanga wa mlahiki wahe mtukufu woyi, rihundrana ne shwabaha wananyasi waparwao wizara wa ze habari za pvondze, wende watsanganyiwa na wananyao, ikao ngwao harumwa ze hazi namna wapangao ho lahiki mtukufu woyi. Ebe nge izo zirinika furaha, pvo rahundra malaliko yao, ya ukaya ngaridjo udjua, rike karibu ne ze hazi izo, ili ripange pvamwedja ne wizara ya ze habari za pvondze, o mdji wahe mtukufu woyi. Macky Sall ngudjo wasili hunu Komori kamgwa pvendze, ngarifikiri hama ngamomba mwonane naye hau? Ilo tarajio raleleha harumwa she ikao, ikao ndo hudumu hafla inu, ya uka ridjo ona maslaha, ika ye daula warikubalia ye nafasi, rimtekelezize, ila wazungu wamba vivwa maferesho yahatru, ngaridjuao ke raisi wahe daula ngudjo riwakili ha ujimla, yambe zindjema zahe ntsi ya Senegal nasi, sha wadjau, riono ya uka ngedjo rifurahisha, eka eshwabaha isho shiparihaniha, osoni mwa wandru ikao ndo wapangao ye hafla inu, worikubalia dakika 5, henda windji dakika 30, rimwone mtukufu woyi, rimbereshele marahaba, hele dzina lahe, lahahe binafsi, ne hele dzina lahe daula Senegali, mahsus, djumwa ze ndrongoo nyi tukufu ikao kwatsu saza urifanyia. Ngapvo wananyasi tsena walo iho walo harumwa misomo, kamtsina barua mahsusu ikao idjendjeza zindjema ikao ndo warendao mumtsahe yazi renforcer. Mdjeni mtukufu woyi, we ngudjilio mwananya mtukufu hama ndaye, na wao kwatsudja wahadisi zahao za nafsia. Wao ngwadjo wahadisi za daula na dola, wahadisi zahe bara Afrika, wahadisi zahe ulemengu wontsi pia. Ebe nge matarajio radjo yatsaha ngaraamini uke raisi wahe daula nguzidjuo. Sha iyo ketsuziya, ke shwabaha shiparihaniha, kareshelezi za baadhwi za nukta, ikao zidjo ridjibia, eka zishindi ziparihaniha. Ngaraamini uka mdjeni woyi, ewaswili pvanu, hama nde heli pvoko zo ufanyishiha daima. Baadhwi za wa machapa kalamu wadjo unyamilia, harumwa o mshirikiano wahatru ne Senegal. Waone emiva mbali na mbali ikao ngarifanyao hazi ndasi nao, waone namna rendeleao, waone za ladhimu zibadiliwa, waone eza ladhimu zendjeziwa zatsukaya, harumwa mkataba wahatru nao wa udungana, ngariamini uka izo wadjo kauhamba, ni izo wadjo kauzitekeleza, izo ndjema ikao ngazidjo belia wo wana wa Komori furaha na amani, na usahilisha zila matarajio ikao ndo riandzao harumwa ntsi ya Senegal. Ingawa na barua mahsusu ya ladhimu uitekeleze wakazi wa huishiliao ulawana no mdjo wa Macky Sall hunu Komori. Yapvo ndo ukaya ngamdjunganyo ni raisi wahe daula, no wanama ikao wanike shwabaha shinu, na ndo wanazioni ha ujimla, wakausoma harumwa entsi ya Senegal walia, wadjihundra hunu Komori apvaha, ripare wa Komori, ili rionese le picha lahe ntsi yahatru ya uka si hwandza mdjeni, Hauka si udjifunga tsana ne suna kiislamu, na mrenge wadjeni wahanyu ndo, heni sa wadjo mdjiliani. Ebe nge yo nde risala mahsusu nadjwandza nitekeleze. Pvamwedja wahe taarifa habari, le baraza la mawaziri lidjimiziwa ye mfumtsanu inu ho Beit Salam, ntsini mwa uongozi wa Rais Azali Assoumani. Masuala mendji yalikianao na maesha, msomo na ankiba yadhukurulwa. Narudunge mdjimliso pvwadzima na Docteur Mokhtar Ould Daddah, mwandzishi jimla wahe matembezi. Université de Francophonie ilaha i sirikali ya Komori unda ubaya i mwango yao hunu Moroni. Habeshelea rangu tarehi 14 ya mwezi wa Oktobru mwaha 2005, rasinya li mkataba wa zintsi ikao zilio harumwa li shama lino, hata leo pvanu zihazi zao zika za kefu. Pvapvo wahutajia i sirikali ya Komori, watwalie namna ikao wandru wabuwe i biro ino, ikao mba nge iruhusu i wanazioni watru wande wasome harumwa zintsi zirongoao shizungu. I waziri wa litumo hadjuza le baraza la mawaziri mkontsi ya lazima wadjofanyihe harumwa intsi yatru hunu Moroni, ikao ngo pasao ngulidza ntsi nyengi za shiafriki, wadjau zino zirongoao i luha ya shifarantsa, harumwa mva urongolwao intégration économique. I waziri wa msomo hadjuza le baraza la mawaziri amba nge lazimu afanye shindru shirongolwao contrat d'objectif baina ya i madirecteur wa zilikoli na i ma encadreur pédagogique. Namna ikao amba ino nge idjao hulawana ne zinatija za msomo zalawa harumwa mwaha unu. Ngeridjuao pia amba wa zinatija za mwaha unu, wandru wengi waono mba kazakiri, pvapvo wizara ya msomo watria barnamaji ino ndziani ya utsaha wazadidishe zinguvu harumwa msomo na utsaha zinatija zino zende na uka ndjema. I waziri wa ezi habari za ndani atekeleza usoni mwa le baraza la mawaziri projet de décret ikao ino ngedja i compléter loi ya sinya rangu le 28 décembre 2015 ya uhifadhwi i sécurité ya intsi yatru, de harumwa sécurité zino zu gardiennage na sécurité privée des personnes et des transports des produits sensibles. I loi ino nge sécuriser zindrongo zino. Mengoni mwa zi divers ikao zika zirenge nguvu leo, i directeur de cabinet hadjuza le baraza la mawaziri umdjo wa raisi wa intsi ya Sénégal, ikao upasa wendelee le 7 février au 9 février 2022 harumwa intsi yatru. Ngeridjuao amba ntsi ya Sénégal mengoni mwa zintsi zadjitamuka urisaidia baanda rarenga uhuru ha handani. Pvapvo mdjo uno, uno mdjo muhimu harumwa intsi yatru. Mokhtar Ould Daddah, mwandzishi daula wahe matembezi, haka urongoa ha ismu yahe mkalimani wahe sirikali ha muda. Embawa ya hisabu yahe sheika yoihu sha sharia, Cour suprême, waka uhenda na uzisa baadhwi ya mashirika yahe yentsi ili waone ye namna waendesao ze swarafa zahe mashirika yanu. Miongoni mwe mashirika yasualiwa ngapvo Onicor, Soned na Hydrocarbures. Inu namna ya upvenua ye namna eze swarafa zahe mashirika yanu yafanyishihao ili ufanya tabuhithi na ujua ye namna yaendeleao. Wasi ufanya shinu shihirwao un contrôle externe, un audit externe, c'est-à-dire wasi tsi mauri inspection des finances, wasi ufanya de neheka wisa utimizi urumia ze mali, de ridjao ridja ruono amba neheka udungwe ze ndzia za lazimu. Pvapvo, rapport yatru ya 2020, ika ilazimu ike amba ritowa en décembre au ndeho mars, be wasi tsi de wasaya, karitsina ize ntsida za ushinda, donc apvo rende mbia hata ritowa. Etambu raihundra de corona. Mana iperturbe eze programme, be ngamferesheyo wandru wa hazi, e ma vérificateur en chef na ze équipe za vérification, malgré ze mesures, malgré ze taabu, rishindi ritimizi e programme ya hatru. Ifikira ndjema yadjiri, c'est que de wandzao wa umwenje na madji mbali, lazimu rehemu efikira yo, be umwenje hususwani mkabala wa Ndzuwani. Mkabala wa Ndzuwani, pvuka idea. Ndeho pvudja, ndeho décret ya le 6 septembre 2018, ihantsi e Sonelec. Itria ntsini yamba Wandru watsofanya tabuhithi wadjuwe sho shaka shindjiyao, yaani patrimoine. E rapport iyo raha karidja ihundra. Ezi moyens de crédit zahe cour zo tsi nyendji. Sha hau ndio noho wema wa raisi wahatru, wahe ndio noho e cour ne madhwamana procureur général wasushinda ufanya amba. Tsosubutu urongoa amba harumwa i programme yatru pvanu mwaha djana, na mwaha unu, yaani mwaha wa 2020, rifanya ndo walwa 100%. Haundjia harumwa omva wahe sport, ye coach wahe Cœlacanthes Amir Abdou ne manager wahe Cœlacanthes El Haddad Himidi wawaswili hunu Moroni ye mfumtsanu inu nao walahikiwa ne waziri wahe sport, e madhwamana wahe le kungumanyo la mpira wa mndru na madhwamana wa daula. Youssoufa Mohamed, wakala wahe difai, hashukuria ze juhudi zafanyiwa ne Cœlacanthes. Alhamdulillah, rangu rahadja, emana rawaswili pvanu, ezi jitihadi zahe sirikali, na président Ali Imam Azali. Akaono kaina ndrongoo idjo waswili, idjo hususa e jeunesse, apvo kapvatsi pvanu pvopvira. Il faut rifanye hena ufanya, e jeunesse inu idjiliwe. Dizene ya pvili, kapvatsi ndrongoo ndo wafikiana ndasi nao, zo zifanya, aka ngaridjuwa pvo ke Cœlacanthes, ndo mmo wahe Komori. Wandru ngwadjo uvurana ha ndrongoo zirwadjina, wandru ngwadjo udizana ha ndrongoo zirwadjina, she Cœlacanthes. Yo ra Mkomori ulo pvondze, ra Mkomori ulo ndani, msudjibwani Cœlacanthes. Apvo nge apvo sisi, ngari waishiliyao, hena jitihadi wadjo ufanya, ngari sana ari wasaidie, watsanganyihe ne ligi, ne fédération ya mpira, ili e CAN idjao, idjo kaukaya Côte d'Ivoire, rishinde rende demi-finale, hau rihundre finale, yo ri tamarloni. Muda mshashi no mwaswili hahe hunu Komori, Amir Abdou, coach wahe ekipu ya twaifa, Ben Bwana, ne staff technique, walahikiwa Beit Salam, ne rais wahe jamhuri Azali Assoumani. Ze juhudi zafanyiwa no watezadji wahe Cœlacanthes harumwa entsi ya Cameroun nde zaka mahadisini. Narudunge ze fikira zahe waziri wahe sport. Kana budu wakati kwamba urais we daula kapvendza lahiki équipe made yoswa hunu. Hayi exploit kwamba ndo wefanya, huhedza jui beramu yatru, hata leo, alhamdulillah, kawasi ntsi lo harumwa ulemengu kwamba kawasi jue Komori, wahonwe kwamba ndelo, hazi juhudi kwamba ndo wasifanya. Pvapvo rais we daula wambia entraîneur amba afanye jitihadi aje, aje waone ndede hujo wa féliciter, hujo wa shukuria juhudi kwamba ndo wefanya, hata wahedza i drapeau yatru uju, ile huwa féliciter, huwa shukuria, na huka wanyesi amba itwama ya pvapvo amba sirikali, rina twama nazo kwamba ndo wazenyesa amba watsofanya tsena zaidi ya zini, mahususu harumwa i CAN kwamba nde rekabili 2023, o Côte d'Ivoire, urais we daula anyesa utayarifu wahe alonao hu accompagner i équipe nationale, ile wafanye exploit zangina, na huwanyesi amba i Komori pia isitayarisha umlahikio équipe pia, ma joueurs pia, harumwa entsi yatru, harumwa wakati kwamba ndo watsopare zi nafasi. Omdji wa Fumbuni na midji mirwadjina ya Mbadjini walahiki Ben Bwana, goli wahe Cœlacanthes, ili humferesheya heze ntsabuho ndjema waendelea nizo iho Cameroun harumwa i CAN. Hussam Ben Mohamed ne mapicha ya Ibrahim Mkavavo. Rangu ndo mwaswili hahe hunu masiwani, haulawa harumwa entsi ya Cameroun, mahala nikayao warenge funvu harumwa le kombe la maravu la Afrika, Salim Ben Bwana halahikiwa wajau ha sheo harumwa omdji wa Fumbuni, mahala nikayao ndo yapvuha. Omwaswili hahe harumwa omdji wa Fumbuni, owashangirizi wahe Cœlacanthes ya Komori wa Mbadjini, kwadjarantsi hutriya haiba yahao, hauonesa ifuraha ikayao ndo wakanayo. Ze ndrongoo zinu wajau zifurahisha Salim Ben Bwana. Hafla ya utukuza Salim Ben Bwana na Jamali Mohamed idjimiziwa harumwa omdji wa Fumbuni, niyo irengewa funvu ni madhwamana wa daula ikaya waka hadhwiri harumwa eshiwandza shinu. Salim Ben Bwana hanikiwa mabambu ya tola ne mera yahe itsahidi, ha humtriniya jitihadi, sha wajau tsena ili utriniya nvu wana wa Komori, waje warenge funvu harumwa ze ntsabuho zahe ekipu ya twaifa. Esport yinu ikayandisiwa hale omdjini hunu, mfano wa Étoile du Sud, rangu 1939, Étoile du Sud yinu yatungwa. Basi leo ndo Mwenyezi Mungu adjaka wipvenua. Adjariza le mna mwana woyi. Ben Bwana. Mbwana aka udja yapvenue mdji wa Fumbuni, yapvenue Mbadjini, yapvenue Ngazidja, yapvenue masiwa. Ele dzina lahangu mimi, wahe shahidi. Mungu mwione raisi wahe daula, mwambie ukana ngasi ma redevables. Odjuma izo fanya harumwa ntsi, odjuma izo fanya harumwa Senegal. Na umwambiani tsena ukana, na tube mbwana, ngasi pvamwedja naye harumwa ze fikira, ngasi pvamwedja naye harumwa ze ndrazi, ngasi pvamwedja naye harumwa ze zitrendwa. E waziri wa hunadja na sport ikayo harenge funvu harumwa ye hafla inu, hapara wana wa Komori wajau, uwashenkeze ze ndjema Ben Mbwana yazifanya. Narike na jitihadi za uka unyuma ma wana watru, be risoma tsena maka kila ntrongo rifanyao, rike pvwamoja. Be ne ikara pvwamoja, ritsodja na natija ndjema, zike na nafuu ne ntsi mode halo inafuu ko marira para leo, ijue rôle harumwa diplomasi yatru pia. Mana ntsi yatru isidjilo hana harumwa ulemengu kamili. Pvapvo i ekipu isahilisha ihazi ya iwizara ya habari za mwendze, leo neka wana hazi wa lazima wasifanye mwendze, kasi ndziro mbodo wakati wapvira. Wo nde Ben Mbwana na i ekipu ya baki ndo wafanye hazi iyo. Iwana wanu watukuze Komori, ha namna ikao kapvusina namna ritoshinda ruwashele marahaba. Hauka iberemu ya Komori, na li dzina la Komori, lene harumwa idunia kamili, alaka lopvo la uzimiha. Wakazi wa homdji wa Fumbuni ikaya wakana furaha, washukuria wajau ze jitihadi ikao ndo zafanyiha, holiho ndo watezadji wahe Gombesa. Omwaswili wa Ben Mbwana na Jamal Mohamed harumwa omdji wa ezi wa Fumbuni, ubakisha tareha holiho ndo wakazi wahe bavu ya Mbadjini, ikaya uwarenge funvu harumwa ihafla inu. Ye rais wahe le kungumanyo la mpira wa mndru hatayarisha majadiliano ya kitrangazadji ili ujimlisa inamna ze ntsavuho zahe CAN zaendelea iho Cameroun, ze hukuma zanikiwa le kungumanyo la mpira wa mndru ne CAF ne namna wajipangao ili ugabili ze ntsavuho zijao omwaha 2023 harumwa intsi ya Côte d'Ivoire. Zinu hazi za wandru wendji, ngasina maana mahatara ka waswili pvanu. Ba eka ngapvo wandru wendji wamba ukaya wandru wafanya jitihadi, parce que le pvandza kalidjaka djindji rangu wakati zazi zandisiwa hata wandru wadjo waswili daraja hama nda inu. Na wandru wendji watsanga rangu ye daula, raisi yahe daula ze jitihadi wafanya, ne ze moyens zatolwa hata wandru waswili apvo. E objectif yahatru ngiyo atteint parce que wandru wendji kwadjaka ulinda ka Komori ngudjo waswili daraja hama nda ila, surtout wakati kao ze match mbili za handani rishindwa. Donc, ngamfikiri sha à partir yahe match ya Ghana, mdjomba lwa shizungu wandru wandiso he, yaani, waka monter en puissance. Anu risa rindjia harumwa, yaani, hamara handru kwadjahisi mars pvanu ngapvo fenêtre FIFA. Udjuhandza ridjipréparer, mana juin ngapvo match nne zirilindao, yaani, des éliminatoires. Rahati radjo soro kedjafanyishiha, mana ngapvo préliminaire. Zidjo urewa mois de mars, ikao si, alhamdulillah, karina kauzira, sha ze ekipu, ngamfikiri bwese sita zidjo uroha yapvo, ngwadjo dja wandjie harumwa ze groupe, ze éliminatoires zandise à partir du mois de juin. Haundjia harumwa ze habari zo pvondze, ndo nesa ukaya rais wa jamhuri ya kinantsi ya Chine, Xi Jinping, habushuria mwaha mwema imarainya wahe intsi yahahe, mwaha wahe ye Tigre, wakati wahe hafla ya usherehi omwaha wa nyumeni wahao.